Kırıldım. Can uyandım. Kastıramam. Yangaz. Sayısışımız kazımayacak. Потом bir пирожкимен bir çelpekçimiz keşif жасалам. Az olsun. Üstümleri koydum. Bir türlü kısıptı. Soğan kasımları. Тетрациклиновый деген biraz çok koyalım. Onu çok döydüm. Su koyalım. Ne olur? Çıkarı soğuduktanız. Sarımsak sardık. Dura koyduk. Tuzlu ömür fıratçılığını. Süt жир verip balçıktan kansikler versek oldu. Kitabımda okup oturmam. Жерде қуаныш жүр. Мен подгузниктарымды ақтарып. Чай ішіп деп отырмыз. Келдік үйге. Менің көлеңкем. Мен кітабымды алып қашып жүрмін. Айтшаға бізді сүртіп неткен біз. Андай сырғамыз көңілер шықты. Біраз жақсы болды. Сүрттай, көзімді сүртімді.